Henffych hawddamor a siomai. Croeso'r ail mewn cyfres o 8 gwers gynganeddu ar ffurf fideo ac fe ddechreuwn ni felly drwy adolygu. Yn y wers gyntaf fe gyflwynwyd y syniad fod gan eiriau yn y Gymraeg fel ym mhob iaith i pwysau eu hunain a fod yna acenion mewn geiriau sy'n gysylltiedig gyda sut yr ydyn ni'n ynganu gair. Fe wyddon ni felly mae prifddinas Cymru yw Caerdydd a gwyddom yn reddfol nad Caerdydd yw'r ynganiad ond Caerdydd sy'n gwneud y gair yn acenog, da iawn chi, fel y geiriau Cymraeg, caniatad, hael a glaw. Felly tra bod geiriau fel Caerdydd, caniatad, hael a glaw yn eiriau acenog, am ei bod naill llai yn eiriau unsill neu mae'r pwyslais ar y sillaf olaf, fe ddysgon ni fod y rhan fwyaf o eiriau yn Gymraeg yn eiriau diacen, lle mae'r pwyslais ar, a da iawn chi sydd wrthi'n sgrechian ar y sgrin ar y foment, ar y goben. A'r goben wrth gwrs yw'r sillaf olaf ond un, da iawn. Geiriau fel Cymru, calondid, digonedd, cadair a cymeradwyo. Mae'n aceniad sydd mor bwysig i'r Gymraeg fel bod gyda ni enw am y sillaf olaf ond un. Yr sillaf cyn y pen, cyn y diwedd, y goben. Y goben. O ran y aceniad mae'r gair goben ei hun yn air diacen. Cofiwch fod croeso i chi ar unrhyw bwynt i gymryd saib a gwasgu pause ar y fideo i ddweud geiriau llinellau mas yn uchel. Trwy'r glist mae dirnad y gynganedd. Felly mae aceniad geiriau yn bwysig ac o fewn llinellau o gynganedd yn ogystal â sillafau fe glywn ni hefyd geiriadau. Enghraifft, canghennau cynghanedd. Canghennau cynghanedd. Yn fan hyn mae dau geiriad, canghennau cynghanedd. Curiad cychwynnol ar y goben yn canghennau ac un arall ar y goben yn cynghanedd. Mewn llinellau eraill gyda mwy o eiriau unsill enghraifft neu acenog, efallai fod yna fwy o geiriadau. Enghraifft y llinell, dwi'm yn dallt y mynd a dod. Dwi'm yn dallt y mynd a dod. Mae curiadau yn wahanol i'r nifer o sillafau mewn geiriau. Mae'r aceniad mewn geiriau yn creu yr curiadau mewn llinell. Ac yn y llinell, dwi'm yn dallt y mynd a dod, mae yna 4 curiad. Dwi'm yn dallt y mynd a dod, yn dos e, yn ogystal â 7 sillaf. Fe gofiwch taw'r ail dasg yng Gwersi 1 wedyn i ddod i labelu geiriau yn ddiacen ac yn acenog, y llefydd yng Nghymru. Yr ail dasg oedd paru geiriau unsill, gyda geiriau unsill tebyg, geiriau oedd yn dechrau ar un gitsain. Fe gofiwch y rester o 10 gair ar ofais, a dyma fel es i ati i wneud y dasg. Fe baris i'r gair dŵr gyda di, car, coch, drws, draw, ffern, ffydd, llawr, llyn, mynd, mewn, troi, trip, plu, plant, bwrdd a byw. Nawr gwrandewch ac edrychwch ar y llinellau canlynol. March nad oedd yno mwy. March nad oedd yno mwy. Yn glep drwy lefain y glaw. Yn glep drwy lefain y glaw. Y darn a elwyr yn dir. Y darn a elwyr yn dir. Yr enw ar y math uchod o gynganeddion yw'r gynghanedd draws fantach, lle rydych chi ond yn ateb un gitsain neu glwstwr o gitseinied sydd reit ar ddechrau llinell ac yn neidio reit ar draws y gweddill, dyna pam mae'n gynghanedd draws, dros y gitseinied sydd yn y canol mwyn ateb y gitsain neu'r clwstwr o gitseinied a glywyd ar y dechrau. Enghraifft y llinell gyntaf o waith Gerall Lloyd Owen, awdl Cilmeri, march nad oedd yno mwy. March nad oedd yno mwy. Chi'n clywed M ac M yn syml iawn. March, mwy. Gan draw gair acenog unsill yw march, y gitsain yw ateb yw M. Os taw ei ateb gyda gair unsill ar ochr draw a wnawn. Felly mae march a mwy yn gweithio. Gallem newid mwy am y gair mwng. Y march sydd â gwar llawn mwng. Y march sydd â gwar llawn mwng. Eich tasg yw creu 2 llinell felly, beiros yn barod o draws fantach. Amdani felly 2 llinell o gynghanedd draws fantach ar batrwm yn glep drwy lefain y glaw, neu
Gwaedd yn gyfarchiad o'i geg. Llinell newydd i chi. Gwaedd yn gyfarchiad o'i geg. I chi'n clywed y G yn gwaedd yn ateb y G yn geg ac yn neidio ar draws y canol. Dy'r canol ddim yn cynganeddu felly. Fe sylwch chi fod yn air diacen fel arfer yng nghanol y llinell mwyn cadw'r cydbwysedd rhwng y ddau air unsill bob pen. Gwaedd yn gyfarchiad o'i geg. Dyna'r gair hirach yn y canol, gyfarchiad. Y gwaedd geg sy'n cynganeddu, ond y gair cyfarchiad sy'n cadw'r heddwch rhyngthyn nhw. Gwaedd yn gyfarchiad o'i geg. Felly cymrwch saib, gwasgwch pos ac ewch amdani. O leia 2 llinell o draws fantach. Ewch! Nawr te, os ddefnyddwch chi air bach unsill yn syth ar ôl y gair rydych chi'n ceisio ei gynganeddu, efallai cewch chi linell debyg i'r ganlynol. Y march di a gwar llawn mwng. Y march di a gwar llawn mwng. Yn sydyn, fe glywch chi fod yr orffwysfa, y toriad naturiol yn y llinell, wedi symud o ran rhythm naturiol y llinell i march di a gwar llawn mwng. Mae'r glist felly eisiau clywed yn cytseiniad M, R, Ech, D acen. March di yn cael ei hateb. Byddai angen felly newid y llinell mwyn ateb y D cyn yr acen. Y march di a merch dawel. Y march di a merch dawel. I ni'n gweld fyna M, R, Ech, D acen. M, R, Ech, D acen. Ac anghofio'r L ar ddiwedd y gair. A dyma gyflwyno'n sleid bach i chi'r ail fath o gynganedd y down i'w nabod heddi, sef y gynganedd groes. Felly gwedwch, helo gynganedd groes. Mae'r gynganedd groes fel chwar ddelach a mwy trwsiadus y gynganedd draws. Gan nad yw pob gitsain yn cael ei hateb yn y gynganedd draws, nid yw hi'n swnio mor bersain ar y glist. Ond yn y gynganedd groes, atebir pob un gitsain yn nwy hanner y llinell. Bob ochr i'r orffwysfa, mae croeso i chi nodi y canlynol lawr, ond canolbwyntio ar y draws fyddwn ni yn y sesiwn yma. Ond dyma enghreifftiau o gynganedd groes. Teg edrych tuag adref. Teg edrych tuag adref. Mawr yw dawn Maradona. Mawr yw dawn Maradona. A nola, un wenol, niw na wanwyn. Un wenol, niw na wanwyn. Ond yn un ôl at y gynganedd groes yn y wers nesaf. Y dasg nawr yw creu mwy o gynganeddion traws, dod i ddrilio a deall yr acen. Ond yn lle ateb gair unsill gyda gair unsill fel yn y llinell y plin disgyn ar y plas, fel ni wedi bod yn neud, yn glep drwy lefyn y glaw, march nad oedd yno mwy, y plin disgyn ar y plas, ceisiwch drio 2 fath gwahanol o gynganedd draws, iawn? Yn gyntaf byddwn ni'n trio canfod nawr geiriau di acen sy'n cyfateb. Cofiwch nôl at yr fideo cyntaf a'r dasg o bari geiriau acenog unsill gyda'i gilydd, dŵr, dwfn ac yn y blaen, plant, plu, iawn? Ond nawr i ni moyn ffindio geiriau di acen sydd yn ateb yr un patrwm cytseiniad o gwmpas yr acen. Ac allwn ni gymryd y llinell yma. Yn y bore dwi'n barod. Yn y bore dwi'n barod. Mae dyn ni fan hyn N, B acen R. Yn y bore dwi'n barod. A dyn ni'n neidio ar draws y D, a wedyn dyn ni'n ateb yr N, B acen R yr ochr draw. Does dim angen ateb y D ar ddiwedd barod gan bod y llythrennon honno yn syrthio ymhell ar ôl yr acen, ar ôl y busnes pwysig yn y llinell. Ac ateb y cytseiniad felly cyn neu'n uniongyrchol o dan yr acen ydyn ni. Enghraifft, y goeden a roddodd gadair. Y goeden a roddodd gadair. G, acen, D, y goeden a roddodd gadair. Neidio ar draws yr ddy, dyna'r gynganedd draws. Yr hyn sydd yn syth ar ôl o'r orffwysfa, i ni'n gallu neidio ar ei thrawsi, a wedyn G, acen, D, y goeden a roddodd gadair. Neu allech chi gymryd llinell fel heno fe deimlaf henaint. Heno fe deimlaf henaint. Hy acen N, neidio ar draws yr ef, D, M, L, ef, a wedyn i ni'n clywed y cynganeddu'n digwydd eto, hy acen N. Heno fe deimlaf henaint. Mae hy digwydd bod yn ddiddorol iawn yn llythyren sy'n sefyll ar wahân ym myd y gynganedd, nid yw cweit yn gitsain na chweit chwaith yn llyfariad.
ond mae hi'n amlwg, pan mae hi'n amlwg yn sŵn y gair, dwi ddim wastad, ond pan mae hi, mae'n dda ceisio ei hateb. Ei hateb a sŵn hwter. Ei hateb a sŵn hwter. Hy ac en ty. Nid o'r draws yr es, en, hy ac en ty. Felly, eich tasg yw ceisiwch feddwl am bare o eiriau diacen y gellir ei gosod ar ddechrau a diwedd pob llinell. Fel yn y bore dwi'n barod, y goeden a roddodd gader. Iawn? A wedyn gallwch chi llenwi'r canol mewn gyda gair neu eiriau a byddwch chi'n neidio ar ei traws. Dy'r canol ddim yn cynganeddu gyda dim byd felly. Yr enw technegol ar y gynganedd ni'n mynd i fod yn creu nawr yw'r gynghanedd draws gytbwys ddiacen. Mae'r gair diacen ar ddiwedd y llinell yn cael ei chydbwyso gyda gair diacen ar y dechrau. Y gynghanedd draws gytbwys ddiacen. Ond na ffeinwch am y termau oedd Dick Jones yn gweud, nawr bod chi'n dechrau tynnu'r termau mas i chi'n yngolli fi. Ond oedd Dick Jones yn athrolydd o gynganeddwr. Felly nid o reidrwydd gwybod y termau sydd yn arwain at gynganeddu ynddo fe. Iawn, enghraifft, dyma bari geiriau, cydio coeden. A wedyn byddwch chi'n gallu creu llinell cydio y moncif coeden. Oriau hiraeth, a bydda hwnna'n gallu creu ei horiau'n llawn o hiraeth. Oerfel ag arfau. Oerfel sydd yn yr arfau. Oerfel sydd yn yr arfau. Iawn? Felly cymwch saib, gwasgwch pause a bant â chi. Nesa, hoffwn chi greu math gwahanol eto o gynganedd sain lle rydyn ni'n gosod gair unsill yn hanner cynta'r llinell a'i ateb gyda gair diacen yn ail ran y llinell. Yr enw technegol ar hon yw'r draws anghytbwys ddiacen. Ond gwybodaeth, mae hynny nid gwybod y term fel nodes i sy'n chi'n galluogi gynganeddu. Adnabod y patrwm o fewn y llinell sy'n bwysig. Enghraifft, y byd yn dweud ei bader. Y byd yn dweud ei bader. Fe sylwch fod byd, bader yn ffitio mewn i gilydd yn dwt fel falle blociau Tetris. O gadw'r patrwm gair unsill yn ateb gair diacen ar ochr arall y llinell, mae'r cynnynol hefyd yn gweithio i greu cynganedd draws anghytbwys ddiacen. Y dref, dreifio. Dy-er ac en fy, dy-er ac en fy. Y dref, dreifio. Dŵr, darian, y gair tarian wedi dreiglo, dŵr, darian. Neu tal, telyn, a wedyn to, tawel. Sylwch nad oes cytsain ar ddiwedd to, ac felly yn y gair diacen rhaid chwilio am un lle nad oes cytsain o dan yr acen. Enghraifft, to a tywydd, neu mai a mwyach. Gochelwch hefyd rhag treigladau yn newid cytsain gyntaf eich gair. Bod gen i fan hyn tal a telyn yn ateb i gilydd, ni fyddai yn dal mae'n derbyn telyn yn cynganeddu'n gywir. Byddai yn dal fe gafodd delyn. Chi'n sylwi bod yr treiglo yn gallu chwalu'r gynganedd. Felly amdani, creu pare o eiriau nawr, lle buon ni'n creu rhestrau o bare o eiriau diacen deusill gyda'i gilydd, neu diacen deusill a thrysill. I ni moyn i chi greu nawr pare o eiriau unsill a geiriau diacen aml sillafog, iawn? A chreu o leiaf wedyn tair llinell o gynganedd draws. Felly cymrwch saib, gwasgwch pause a bloc. A dyna ni, diolch i chi. Ewch i orodd lawr nawr mewn stafell dywyll a dewch nôl yn llawn brwdfrydedd am y wers nesaf lle byddwn ni'n creu cynganeddion croes, felly yn aros ym myd y cynganeddion cytseiniol.